cabiak si bulu ayam, tak kadang rapi kadang ngaranggang. Kita salah biasa katiduran, kadang baiyo dalam rundiangan. Bakak kak coba radia, dake mangko kaberang. Bakak kak coba radia, jauh mangko kasayang.
di awak padiah di urang jan marso bener jago menjago perasaan. Dihadang Allah dihadang jalan babatu batu pa ayam dan dihabaran dan tangguang surah jangka ibu malah orang galakan. Basarok mata orang memandang ba anak sakit rasa di badan baru kadapi paminan lah payah orang nama aliahkan basaki bana orang kadenan baru kasanang lah digunjingkan ba anak jatuh si badan diri ba cari-cari kurangnya badan cubolah cubi badan surang padiah di awak padiah di urang jan marso bener jago menjago perasaan. Sungke Allah diuleh sayui Allah disambung tio dijulu atas sampai jua Samalamu ade pandangi kalimpanan mato jadinyo entah bila kelaring buah masa di ujung rantiang tarasa tinggi jua lamo jo lambe kajatuah juo samo disambui jo hati suko batangan tumbuh di tanah lereng tionan jatuh ke para urang jadi awal orang katuju basi daka kita dahulu pane
samo disambui jo hati suko. Batangan tumbuh di tanah lereng, tionan jatuh ke para urang. Jadi awak orang katuju basi daka kita dahulu. Panen di awak kayu di urang, masuk di kita bila kasana. Selagi masih berusaha, Tuhan nan indah kasih-sia. Indah kalari gunung di kaca, Indah karya lawi di timur. sama mencari kita coba doa. Dan rasa kita datang jua. Dalam diam denai maraso, takui kehilangan. Udah nentah himbau lagi, tak bimbang hanyut di dalam mimpi. Lai tani ai hendak manyato, nandinai tangguangkan. Jauh rasa barani, iyon dake hilang baga abadan diri. Baalah kaca ronyo nia emu kasui sampai saat iyo ombasuo udah cakap tiba sile indah tak kenal.
sato nandinay tangguang kan jauh rasa barani iyo dake hilang baga badan diri baalah kacaronyo nia emu kasui sampai saat iyo basuo udah cakap tiba sile indah tak kenal mabua lah dina
Cimbalah rotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu balik suasopun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tak balik suasopun kuni yang inyo tak jadi. Apa adunya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup badu. Banyak rintangan isu kadiadang alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pernah yang padayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut molakin Siria jo pinang secara no mungkin suaso kunia tak jadi baik rintangan isu kadiadang alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pernah yang padayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut molakin Siria jo pinang secara no mungkin suasana
tak jadi pengikir.